أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Суратул Иншикъакъ. Иншикъакъ суратан тафсир деш хьадогӀуш дара вай. Вай элира иншикъакъ бохург цхьа хӀума ятар ду аьлла. Цхьа хӀума екъаялар ятар ду аьлла. Кхузахь юьйцург стигал ю, стигал къематдийнахьа, къематде дӀахӀуттучу хенахь ятӀа-ятӀа, екъаелла, дӀасаяржар ю аьлла. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «فأما من أوتي كتابه بيمينه». Къематдийнахьа, вай элира-кх, хӀай буса, хӀай адама, хьо доьдуш ду хьуна, хьайн къа а хьоьгуш, хьайн Ӏамал еш, дика Ӏамал хуьлийла, вон Ӏамал хуьлийла иза. «إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه». Хьо хетта хьайн Ӏамалшца АллахӀан дуьхьал кхетаре доьдуш ду хьуна. Я хьайн Ӏамалшна дуьхьал кхетаре доьдуш ду хьуна. Хьан де хӀора дийнахь дацлуш ду хьуна. Хьан Ӏамалш, хьан дуьнен чохь билгалъяьлла йолу хан яцлуш, яцлуш йоьдуш ю хьуна. Хьан карахь хӀума а дац хьуна, Ӏамал яр доцург. Хьан йина йолу Ӏамалш хьуна карор ю хьуна, царна дуьхьал кхетар ву хьо. АллахӀан дуьхьал кхетар ву хьо, цо хьесап дийр ду хьуна элира. ТӀаккха хӀинца боху, хьесап дечу хенахь наха цхьатера хир ма бац. Дика Ӏамал йинчарна ша тайпа хьесап хир ду, вон Ӏамал йинчарна ша тайпа хьесап хир ду. Амма массо а АллахӀан хьалха дӀахӀитта дезаш ду. «فأما من أوتي كتابه بيمينه». Амма ша хилларг, шен тӀехь Ӏамалш дӀаяздина долу и тептар, шега хьаделларг, шега хьакховдийнарг аьтту куьйга. Тептарш АллахӀ Ӏазза ва дика лай буй, царна АллахӀна дукха безаш болу лай, цу муьтӀахь хила болу лайшна аьтту куьйгана кховдор ду. Ӏеса нахана аьрру куьйга кховдор ду. Аьтту агӀор кховдочу хенахьа, «فأما من أوتي كتابه بيمينه», амма шен Ӏамалш тӀехь йолу и тептар шега хьакховдийнарг, аьтту куьйга, шен аьтту кара и тептар шена делларг, цуьнан хьал муха хир ду? «فسوف يحاسب حسابا يسيرا». Цуьнан хьесап дай хир ду боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду, Ӏайшас дийцина хьадис ду хӀара, Пайхамар хӀусамнана, Ӏайша, радияллаху Ӏанха, Ӏелам стаг ма хилий Ӏайша. Оцу чохь мел долу хӀума, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена цуьнгара мел хезна долу хӀума, и волчу нах баьхкинчу хенахь, кхидерг Ӏама дина вайн уггар дукха хьадис дийцина болу асхьаб, пхи асхьаби юкъахь ю и Ӏайша, радияллаху Ӏанха. Факъиха хилла. Цо хаьттина Пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар аьллачу хенахь, Пайхамар элира: «من حوسب عذب», аьлла. Пайхамарца элира, Ӏалайхиссалату вассалам, хьесап дина верг вуй, цунна Ӏазап дийр долуш ду аьлла. Къематдийнахь хьуна хьесап дой, хьуна Ӏазап хир ду аьлла. «Я РасулаллахӀ», аьлла, шен хаттар бо, хӀай Делан Элча, хьадис Бухари, Муслим чохь деана ду. «أوليس الله تعالى يقول», АллахӀа ца боху Къуръан чохь: «فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا». Шен Ӏамалш тӀехь и тептар аьтту агӀор шен кховдийна верг, цунна хьесап дай хир ду ма аьлла, а хьесап динарг, а хьесап мел динчунна Ӏазап хир ду ма боху аьлча, хӀун аьлла Пайхамар? Кхетта-кх и, ойла йина-кх цо. Аьлча тӀехула дӀаоьхучу стагӀа-кх цо. Кхузахь дай хьесап дийр ду боху, шен аьтту агӀор куьг деллачарна. А Пайхамар шен хьадисангахь боху, шена хьесап динарг вуй, цунна Ӏазап хир долуш ду. Пайхамарс: «إنما ذلك العرض», аьлла. ХӀан-хӀа, аьлла. Иштта Цигахь лууш дерг дай хьесап дийр ду боху, цигахь лууш дерг хӀун ду хаьий, Ӏайша, оцу аят чохь? Цуьнан Ӏамалш хьагойтур ю цунна. Хьесап дийр дац цунна. «من نوقش الحساب هلك», аьлла. Амма шен хьесап динарг вуй, шен царний хӀара хӀунда дира ахь, хӀара хӀунда дира ахь, эццахь хӀара хӀунда дира ахь, важа хӀунда дира ахь бохуш, шен хьесап дой, шен царний шен йина йолу Ӏамалш, хӀора Ӏамалшах шен жоп доьхур дерг вуй, иза хӀаллакьхир волуш ву хьуна, аьлла цо. А иза Ӏард аьлла. Вукху хьадисехь муха деана? Къематдийнахь шен лай хьа а валийна, хӀара дирий ахь, хӀара дирий ахь, хӀара дирий ахь хоттур ду цунна. Оцу лайно дира ша, дира ша, дира ша аьлла мукъарло дийр ду боху. Ша мукъарло динчул тӀаьхьа Ӏард боху ду цунна хьалха. Хьуна цунна гойтур ю боху ду иза Ӏамалш, хьажал, хӀара дирий ахь, хӀара дирий ахь, хӀара дирий ахь, хӀара дирий ахь, хӀара. ТӀаккха дира ша, я Рабб, делара шега. Аьлча, ша хӀаллакьхила ваьлла моьттуш Ӏаш хир ву и бусалба стаг. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла эр ду цуьнга: ша дуьнен чохь, «فإني سترتها عليك في الدنيا», ас дуьнен чохь къайладаьхьара ас хьан уьш. «وإني أغفرها لك اليوم», аьлла. Окху дийнахь хьуна геч а дийр ду ша цунна. Дуьнен чохь ша хьан нахала ца ваьккхарий, къайладаьхьарий хьан къинош? Ахь хьаьрча ма динера, даьхьара. Эхартехь ша дуьнен чохь ша къайладаьхьна долу, и гучу ца догӀуш, хьан йоӀарца ца гӀоттуш, хьан дитина долу къинош дуй, эхартехь ша царна геч а дийр ду хьуна, ша уьш. Царах жоп доьхур дац цунна хьоьга. Ӏазап дойтур, Ӏазап токхуьйтур дац цунна аьлла. Иштта, цунна дай хьесап дийр ду бохург ду, Ӏард, хьуна къематдийнахь ахь йина йолу Ӏамалш гойтур ю, кхин хӀума ца хилча а, ойла е, хьо АллахӀан хьалха дӀа а хӀоьттина. Вай мел хьаьрчина долу къинош. ХӀара де АллахӀа хьуна хоуьйтур ду-кх, ша массо а ма хьесап деш вара аьлла. «ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد». Цхьа дош олуш ма дац цунна, Ӏаш долу, тӀехьа Ӏаш долу шимма дӀаяздеш бен. Шу мел йолу Ӏамалш ша хьесап деш ву. «لقد أحصاهم وعدهم عدا». Ша массо а мел йина Ӏамалш дӀа ма яздина, егар ма йина ша. Массо а шен хаьий хоуьйту цо. Делахь а ша къинхетаме хилар тера гечдо хьуна цо, къайлахьо цо. Дуьнен чохь къайлаяхьара ша хьан уьш, эхартехь геч а дийр ду ша царна. Хьуна ахь мел дина долу къинош, хьуна ойла е хӀинца, хьо нахана ахь мел хьаьрчина долу къинош, хьо нахана гайта мел луур дацара хьуна, дацарий? Хьо кхоьллина волу АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цунна ша де хууш ду-кх, цунна хьалха охьадиллича мел чӀогӀа холчу хӀуттур ву вуй. Ша хӀаллакьхила ваьлла моьттуш хир ву иза лай. Декъаза ваьлла, хӀинца а мел дина долу Ӏазап, ас мел дина долу хьаьрчина къа меттахьала охьа дӀаяздина ду-кх, хьадеана ду-кх. ТӀаккха мел муха хьал хила деза хьан? Делахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша къайлахьур ду аьлла. Къайладаьхьна дуьнен чохь, эхартехь геч дийр ду ша хьуна. Жоп доьхур дац царна. Ӏазап дойтур дац царна. ТӀаккха хӀун хир ду цунна? «فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا». Дай хьесап хир ду цунна, дай хьесап бохург ду, цунна гойтур ю-кх цо уьш. Шена ахь хьарчуш, шена ша дика гуш хиллий, гойту хьуна, хоуьйту хьуна цо. Цул тӀаьхьа шен мел къинхетаме ву гойту хьуна. «وينقلب إلى أهله مسرورا». ТӀаккха шен доьзал болчу дӀаэккхар ву иза самукъадаьлла. ХӀинца ойла е ахь, хьо хьесап дан дӀахӀоттина, Ӏамалш узуш ву хьан, АллахӀана дӀахӀоттина. Декъаза волург декъаза волу, декъала хуьлуш декъала хуьлуш дӀадоьдуш хӀутту-кх. Хьо чекхваьлла-кх хьо, АллахӀа гечдина-кх хьуна. Мел чӀогӀа партаваьлла хир ву хьо, мел чӀогӀа самукъадаьлла хир ву хьо. ХӀинца дуьнен чохь муьлхха цхьа экзамене воьдучу хенахь, Ӏамийна, сагатдеш, чу воьду хьо. И чу а ван дӀаэлла араваьллачу хенахь муха хуьлу хьан дегӀ, муха хуьлу? Самукъане хуьлу-кх хьан, ахь хьегна долу къа, и ша деггаца чекхваьлла-кх хьо. Къаьстина цхьа чӀогӀа цхьа хьан дахарехь цхьа коьрта экзамен хилча. Ойла е, цигахь хьо муха зуьйш ву, цигахь ихтибар, экзамен хӀун ю? Чекхвала ялсамани ю хьуна, чекх ца вала жожагӀате ю хьуна. Оккхул мел чӀогӀа сингаттаме хир ву стаг, мел чӀогӀа холчохь хир ву вуй. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша иштта къайладаьхна хьуна, ша хьуна гечдина хьуна аьлла, хьан вогӀучу хенахь мел чӀогӀа самукъадаьлла вогӀур ву. Шен доьзал, тӀаккха цо шен «وينقلب», дӀаэккхар ву, воьрзур ву и, «إلى أهله», шен доьзал болчу. مسرورا, самукъадаьлла а волуш. حال كونه مسرورا, самукъадаьлла а волуш. И ала шен доьзал болчу боху хӀун ду? Цхьа Ӏелам нах ялсамани чохь болуш шен доьзал бац. Цхьаболчара аьлла, ялсамани чохь бусалба нах болчу, ялсамани чохь болу нах буй, уьш бусалба нах болчу шен дӀагӀур ву иза аьлла. Цхьаболчара хӀун аьлла? Шен доьзал ялсамани чохь болу шен хӀусамнаной. Дуьнен чохь хилла хӀусамнаной, ялсамани чохь уьш балахь, хьурул Ӏийнаш, и мехкарий уьш болчу гӀур ву аьлла. Цхьаболчара шен доьзал, дуьнен чохь хилла болу доьзал бац уьш. Шен зуда, шен бер, шен доьзал, уьш а, хьурул Ӏийнаш а, уьш болчу дӀагӀур ву иза аьлла. Муха делахь а, хуьлийла иза бусалба нах болчу дӀаваха, дӀавоьду хьо, ялсамани чу боьлхуш болу тобах дӀакхета хьо. Воьду, хуьлийла хьуна цигахь хьоьга хьоьжуш хьан хӀусамнана, хьурул Ӏийнаш, хьан доьзал хуьлийла, муха делахь а, хьайн охӀла буй, хьан гергахь хьуна уллехь болу нах бу-кх уьш, уллехь болу нах бу-кх уьш, хьан гергара нах бу-кх уьш. Уьш болчу дӀавоьдуш ву хьо, уьш хьоьга цара дӀакхета хьо. Цул тӀаьхьа иштта хьуна тӀе богӀуш берш иштта хир ду-кх. Ялсамани чохь даржаш муха дуьйцу аьлла, муха хир ду аьлча, дай-наний дарж лекхар дуй, церан доьзал а уьш болчу хьал дӀабуьгур боху. Доьзалхо дарж лекхар дуй, царах шен дай-наний дӀатохур ду боху уьш. Цхьаьна церан самукъадалар цхьаьна хилийта. Оццул къийгӀа бу-кх. وألحقنا بهم ذريتهم. Церан доьзалх цара дӀатохур бу аьлла. Ялсамани охӀла буьйцуш хилар. فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره. Амма шен тептар, шега хьакховдадина дерг букъ тӀехьа шани аьрру куьйга. Аьтту куьг луш ду дикачу нахана. Вочу нахана букъ тӀехьа хьалуш ду аьрру куьг. Ва кхин а тӀаьхьа аьлча хьадогӀур ду цигахь? Муха лур ду? Цхьаболчара иштта тӀехьа лур ду аьлла меттиг бу. Цхьаболчара букъ тӀехьа чул, букъ чул чекхдаьккхина аьлла меттигаш бу. Тайп-тайпана ду-кх, муха делахь, и тептарш цунна букъ тӀехьа шайна хьалур долуш ду, аьрру куьг хьакхадор долуш ду. ВО Ӏамалш, цундела Ӏамалш тӀехьа гӀо йолу дела. فسوف يدعو ثبورا. ТӀаккха цо ша-шен доӀанаш дийр ду цо, хӀаллакьхила веларх ша бохуш. ХӀаллакьхила веларх ша бохуш. Ма хӀаллакьхилар ду-кх суна, ма дакъазло ю-кх суна бохуш. ХӀунда аьлча аса тептарш тӀехь дикачийн хьагийначул тӀаьхьа. ويصلى سعيرا. Иза чукхуссур ву хьуна жоьжахати чу. СаӀира жоьжахати цӀе ю. يصلى, цунна йовхо, Ӏовша-Ӏовша чугӀур ву и цу чу. Цу гӀовшо, цунна йовхо ла еза цунна. Летта йолу, марсаяьлла йолу, йогуш йолу цӀе яц. Цу чу кхуссур ву. Жоьжахати, о дуьнен чохь йолу цӀе ю, цунна цӀе, жоьжахати чохь йолу цӀе, цунаха 70 дакъа хилча, цхьа дакъа бен дац иза. Хьо дуьнен чохь яйеш, аттеш, яйеш, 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 аттеш. Я жоьжахати чохь йолу цӀе, и хьахийча асхьабаша аьлла-кх, о дуьнен чохь إنها لكافية, ма тоьуш ю, ма тоьуш ю-кх иза, о дуьнен чохь йолу цӀе, ма тоьуш ю-кх Ӏазап ла. Иза 70 дакъах цунна цхьа дакъа бен дац. Оццул лагӀйина, гӀаьллина ю иза. Дуьнен чохь йолу цӀе. ТӀе пӀелг билла хьажа хьайга латталой, цӀе юкъе куьг дилла хьайга. Цу чу, цунна йовхо ла ловш, цу чу кхуссур ву иза. И хӀунда хуш ву иза? إنه كان في أهله مسرورا. И хӀокху дуьнен чохь ша дуьнен чохь вехаш волчохь шен доьзал юкъахь чӀогӀа самукъане вара ша лелош долу хӀуманна. Сонта вара, бакъо тӀе ца лоцура цо, кура вара, къинош хьаьрчучу хенахьа. Нах тамаш а бойтуш шега, ша чӀогӀа сакъераш ша, чӀогӀа дуьне диънаш ша, дӀакхехьа ша бохуша, ша къердолу са дуй, Аллахь ша Ӏеса хуьлуш, ша хьаьрчина къиноша, и дозалла а деш, шен доьзал юкъахь дийца а дуьйцуш, шен нахана юкъахь, шен накъосташна юкъахь дуьйца а дуьйцуш Ӏийна вара иза. Ӏийна и волу дела, цундела кхуьуш ду ша цунна. Кхуьуш ву и жоьжахати чу. Аллахь де боху, чот деш вацара шен, хьесап чот деш вацара. Мегаш дац хьуна, хӀара хьарам ду хьуна, хьуна хьесап хир ду хьуна. Аллахь могуьйтур дац хьуна бохучу чот деш вацара иза. Шен дегӀо бохург хьадеш Ӏийна волу дела. إنه ظن أن لن يحور. Цунна хеташ вацара иза, ша веллачул тӀаьхьа Аллахь ша денвийр ву, ша мел лелийна долчу хӀуманах шега жоп доьхур ду аьлла, цунах тешаш вацара, хеташ вацара ша жоп дала деза аьлла. بلى, хӀа, иштта дера, ва цунна ца моттахь а, дера верзур ву, дера гӀаттур ву, дера доьхур ду, массо а хӀуманах жоп доьхур ма ду ша. إن ربه كان به بصيرا. АллахӀ ва ма вара дуьнен чохь. Цо мел деш дерг гуш вара ша, дӀаяздеш вара ша. Цуьнгара жоп доьхур долуш ву ша, къематдийнахь хьесап дийр долуш ву ша боху. Цундела вайн тахана моттахь, вай АллахӀана гуш дац вайн моттахь, вай АллахӀана хезаш дац вайн моттахь, хӀайхӀат, ма генахь ду кхунна моьттуш дерг. Ша дерг дӀаяздеш ду. Вай дика Ӏамалшехь я вон Ӏамалшехь вай АллахӀана дуьхьал кхетар долуш ду-кх вай. Вай массарна хаьа валар тӀехӀуттур долуш дуй? Валаза висина цхьа а вуй? Вац. ТӀаккха хьо лийр хилча, كفى بالموت واعظا, аьлла-кх пайхамара. Кхин цхьа а хьехам ца хилча, валар тоьар ма бара хьехам баьлла. Хьо вай лийр ду вай хууш хилча, тӀаккха лийр ду аьлла, оцунна дог тешна хилча, оцу веллачул тӀаьхьа кечам хӀу вайга ца бойтуш дерг хӀун ду? Тхан денна леш нах бац хӀун уллера? Воккха ву аьлла, жима ву аьлла, могуш ву аьлла, вуьту тахана. Вуьсу тахана. Ӏожалла тӀе ма кхаьчча леш ма ву хьо. Вайн хаа ма хаьа, тӀаккха хӀунда ца до вай Дала боху? Керстаниг боху, хьо тешаш вацахь а, вай лен, хьо тешаш вац хьо. Тешам шаьвиг тешаш ву лахь, шен юх-юха, шен моттийта цо, ша тешаш вац. Амма чохь дан ма дуй тешам, кхерам хуьлу. Тешаш вац, хӀара тешаш ву. ХӀара тешаш верг Дала бохург деш чекхвелла-кх. ХӀокхунна цхьа сатуьйсийла ю. Ша цхьа Ӏамал йина, шен гешт. Тешаш воцург вуй, иза а ву леш, хӀара а ву леш. ХӀокхо шена цхьа а кечам бац-кх бина. Оха тешаш воцчунна хӀун зе хилла Дала бохург дича? Цхьа а зе ма ца хилла цунна. Цо АллахӀ цхьаъ вича, цунна накъост вац. Цо шен пхиъ ламаз дича, марха кхаьбча, закат делча, шен ницкъ кхаьчча хьаьжцӀа вахча. И хӀумаш цо леладина аьлла, юха хьарамчалла ларвелла иза, зинах ларвелла, къаьркъа ларвелла иза, хӀума лачкъар ларвелла, нахана зулам дар ларвелла иза. АллахӀ, Дала пайхамар мел ма де бохург Ӏаддитина-кх цо. ХӀун галдер ду хӀокхунна? ХӀокхунна цхьа хӀума галдер ма дац, цунна дахар низамехь хир ду-кх. Хьо Дала бохург деш, хьо дуьнен чу ваьхча хӀун галдолу хьан? ДегӀан лаамаш галболу хьан, кхин хӀума галдолу хьан? Делахь сатуьйсийла ю хьан, хӀокхунна яц сатуьйсийла. ХӀара шен дегӀо бохург деш Ӏийна. Ша хьесап хир дац шен бохуш. Цхьа а хьарам, цхьа хьарам, цхьа а деза хӀума ца хилла цунна. Цундела бусалба дин лелош волу стаг вуй, цунна цо дуьненахь, эхартахь цунна дахар ирсе хир ду, цунна галдала хӀума дац-кх, нис ца лахь. Шадерг нислур ду-кх цунна. والله تعالى أعلم وأحكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Хи дац луш. Вопрос заката можно задавать? Можно, иншаллах. Ламазехь доӀа муха деш хилла вай элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна? Ламазехь масийтта меттиг ю пайхамар доӀа деш хилла меттиг. Масийтта. Цундела Ӏеламнаха массара хӀун аьлла? ДоӀа ламаз даллий, салам даллий деш ду. Ламаз динчул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀанаш деш ца хилла. Дукхахьолехь цунна дерг дуй, дукхахьолехь цунна массо а суннат дерг дуй, иза ламаз даллий хилла. Ламаз динчул тӀаьхьа доӀа дан мегий аьлча, наггахь дича дан мегаш ду, и дан мегаш дац ца боху вай. Вай боху, Ӏеламнаха къамел ду иза. Диъ мазхабехь массара бохуш ду иза. ДоӀа дан мегий? Мега. Делахь а Ӏадате а лаьцна, я пайхамарс массо а лело суннат дина лелош дац боху, диъ мазхабехь сецна ду церан иза. Ахьа наггахь дича, галдала хӀума дуй? Дац. Дан мегий? Мега. Делахь а Ӏадат лаьцна пайхамарс дина и доӀа ца дина боху цара. Цундела массо а Ӏеламнаха мазхабехь ца аьлла, доӀа дан мегаш ду, делахь а и доӀа пайхамар салам даллий деш хилла дукхахьолехь, ламаз тӀехь деш хилла цо и доӀа. Ламаз динчул тӀаьхьа цо деш дерг хӀун хилла, азкараш хилла цунна. Ламаз дича деш долу азкараш хилла цо. Ши азкараш дина, ши доӀа дича наггахь, наггахь дича, хӀума дуй, хӀума дац. Амма массо а хенахь пайхамарс деш хилла ца хилла. И Ӏадат лаьцна, и суннат ду бохуш дан меги, ма де боху Ӏеламнаха. Маца деш хилла пайхамар доӀанаш? Хьан деана ма ду вайн пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀанаш муха деш хилла, маца деш хилла? Абу ХӀурайрас боху, радияллаху Ӏанху, ламаз дӀадехкачу хенахь дуьйна дӀадуьйла вайна, чекхдалла аса, пайхамарга деанарг. И пайхамарга деанарг Ӏеламнех массеран барт хилларг хьа а ца оьцуша, цхьа юккъе цхьа къойса-къойса хӀуманаш хӀунда хьегадо те вай? Би аби ва умми, я Расулаллах, би аби анта ва умми, я Расул, сан да а, нана а хьуна механа дуьллийла хьуна, бах Абу ХӀурайрас. Иштта тӀаьхьа боху пайхамар ламаз лардеш ма хилла уьш. Саллу кама раайтумуни усалли, бах пайхамар, со шайн ламаз деш ма-гарра ламаз дайша, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Би аби анта ва умми, я Расулаллах, бах, цо, Бухари, Муслим чохь деана, Абу ХӀурайрас деана хьадис, радияллаху Ӏанху. Сан да а, нана а хьуна механа дуьллийла, араайта сукутака байна ат-такбири вал къираа, ма такъул? Хьо, Аллаху акбар, ламаз дӀадихкинчул тӀаьхьа, Фатихьа деша волалле тӀаьхьа, соц ма соц, хӀун доьшу ахь цу юкъахь? Вай леман чӀогӀа сутар бу уьш. Къала акъул, ша олу: «Аллахумма баӀид байни ва байна хатаяя, кама баӀадта байнал машрикъи вал магӀриб». Я АллахӀ, суний сан къиношний тхойшиъ юкъе, и къинош суна гена дахалахьа, малхбалехь, малхбузехь мел генахь, оццул гена дахалахьа. «Ва наккъини мин хатаяя, кама наккъайта ссаубал абъяда минад данас». Сан къинойх со цӀанвехьа, и кӀай коч яц, модах йиттинчун цӀан муха ло иштта. «Вагъсилни мин хатаяя билмаи ва ссалжи вал бард». Сан къиношха цӀанвехьа со хица, шаца, догӀаца. Массо а цӀанвехьа, и доьшу аьлла. И деана, деана. Мичахь ду? Бухари, Муслим чохь ду. ТӀаккха кхин ву дӀа деш ла пайхамарс. И Ӏумаргара деана хьадис ду. Пайхамар: «Субханака Аллахумма ва бихамдика, ашхаду ан ла илаха илла анта, настагъфирука ва натубу илайк». «Субханака Аллахумма ва бихамдика, ва табарака исмука, ва таӀала джаддука, ва таӀала раббука», аьлла. Деана доӀа дуй? Ду. Бух болуш деана доӀа ду иза. Цундела цул тӀаьхьа хьайн Фатихьат деш, хьайн сурат деш, рукуӀе воьду. РукуӀехь хӀун доӀанаш дина пайхамар? Дуккха доӀанаш ду-кх. «Субхьана раббиял Ӏазим. Субхьана раббиял Ӏазим» олуш хилий? Хилла. Кхин хӀун доӀа дина? «Суббухьун къуддусун раббул малаикати ва рухь». РукуӀехь деш хилла, сужудехь деш хилла. Кана Наби саллаллаху алейхи ва саллям якъулу фи сужудихи ва рукуӀи, Ӏайшас бо, Бухари, Муслим чохь ду. «Суббухьун къуддусун раббул малаикати ва рухь». Кхин хӀун деш хилла цо рукуӀехь? «Субхьана зил джабарути вал малакути вал кибрияи вал Ӏазама». РукуӀехь деш хилла. Уьш ша хуьйцу ца хуьйцуш де аьлла, Ӏеламнаха. Цкъа иштта ден ду, иштта ден, иштта. Ша дӀавуллу цхьаьний дича дукха хан ер ю хьан цига. Хуьйцу ца хуьйцуш, цхьана рукуӀехь иштта. Кхин хӀун доӀа деш хилла? «Аллахумма лака ракаӀт, ва бика амант, ва лака асламт, хашаӀа лака самӀи ва басари ва муххи ва Ӏазми». Хьуна рукуӀ до ас, хьоьга ийман диллина ас, хьоьга ислам диллина ас, хьуна рукуӀе дахана-кх сан хазар, сан бӀаьрса, сан хьекъал, сан пхенаш, ду-кх вай. ТӀаккха хьатоӀа, «Сами Аллаху лиман хьамида», аьлла, хьалтоӀаре боху. Хезна-кх Аллахьана, ша хастуш верг хезаш ву-кх, хезаш ву-кх. Хьалавахча хӀун олура цо? РукуӀе хьалавахча хӀун олура цо? «Раббана ва лакал хьамд», олура. «Раббана ва лака», хастам бу-кх хьуна, тхан Дела. Юха цхьана сахьабичо: «Хьамдан касиран таййибан мубаракан фи», аьлла-кх. Шорта болу хастам, дика болу хастам, беркате болу хастам, шорта шен чохь дика дала аьлла. Ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа пайхамара: «Манил мутакаллим», мила вара аьлларг аьлла. Ша вара аьлла сахьабичо: «Лакъад раайту бидӀан ва саласина малакан ябтадирунаха айюхум яктубуха аввал». Шен гира, 53 сов малик гира шен ша-ша хьалха делла дӀаяздеш. Иштта дара бохуш ву со хьадисангахь. Пайхамарца мукъарло дина цунна. Кхин хӀун олура цо хьалаваханчу хенахь? اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Иза доӀа дора цо. ТӀаккха кхин хӀун доӀа дора цо? أهل الثناء والمجد، ملء السماوات والأرض، وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد، كلنا لك العبد. Иза доӀа дора цо. Цунна дуккха рукуӀехь лаьттара иза, дуккха сужудехь лаьттара. Абу ХӀурайрас ма аьлла, тӀаккха Ӏелисламази: «ما رأيت أشبه بصلاة رسول الله من هذا», аьлла. ХӀокхул а чӀогӀа пайхамарах тера ламаз деш ца гина шена цхьаммо аьлла. Сужудашкахь дуккха, рукуӀехь дуккха лаьттара, хьалавеача дуккха лаьттара аьлла. كان يركع وحتى نقول قد نسي, аьлла. Сужуде ведда Ӏари, тхуна вицвелла-кх аьлла хетталц Ӏари сужуде вахча, рукуӀе вахча. Юха хьалтӀе лаьттара иза, حتى يقول القائل قد نسي, аьлла. Олучун матталца вицвелла лаьтташ ву теша аьлла. Сиха вацара пайхамар ламаз деш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. أرحنا بها يا بلال, самукъадаккха, паргӀатдаккха вай ламаз дӀадехке. Цул тӀаьхьа иштта рукуӀа, сужудашкахь массо а дайх доӀанаш ду цигахь. Шин сужуд юкъа вахча хӀун олура цо? Сужуде а вахана, сужудехь хӀун дора цо? Цигахь «سبوح قدوس رب الملائكة والروح» олуш хилла цо, «سبحان ربي الأعلى» олуш хилла цо. ТӀаккха «سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي» олуш хилла цо. «اللهم اغفر لي ذنبي كله، دقه وجله، أوله وآخره، علانيته وسره». Иштта деш хилла. Юха ши сужуд юкъа вахийча хӀун дора цо? «رب اغفر لي، رب اغفر لي» аьлла дайна. «رب اغفر لي وارحمني واجبرني» бохуш кхин даьккхина доӀанаш ду. ТӀаккха салам далале: «يا معاذ، لا تدعن دبر كل صلاة أن تقول». Ма дитталахь ахь хӀора ламаз динчул тӀаьхьа ахь ала: «اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك». Я АллахӀ, гӀо дехьа суна хьуна хьехо а, хьуна шукар дан а, хьуна дика Ӏибадат дан а гӀо дехьа шена. Ӏелам наха къовсам бу иза, салам далале олура цо иза, бохург ду иза, пайхамар хьадис, я салам деллачул тӀаьхьа ду иза. Зикр ду-кх иза. ДоӀа ду-кх, «اللهم أعني», доӀа ду-кх иза. Дукха болчу Ӏелам наха и салам далале ду аьлла иза. Салам далале. Кхин салам далале хӀун доӀа ду, жоп луш меттиг: «اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال». Иза доӀа деш хилла цо салам далале. Салам деллачул тӀаьхьа пайхамарс доӀанаш ца дора. Аьллачара хӀара цхьа доӀа ду, МуӀазан хьадис, МуӀаз лари. Иза дукхачара салам далале аьлла, цхьаболчара салам деллачул тӀаьхьа аьлла. Салам деллачул тӀаьхьа пайхамар азкараш ду деана. Тасбихь ду деана, тасбихь ду вай доккхуш долу, и даьккхаш хилла цо. Цо доӀанаш деш хилла аьлла, меттигаш еана яц боху Ӏелам наха. Делахь доӀа дан меги? Мег. Ӏадат лаца меги? Массо а ца мега боху цара. Ӏадат ма лаца боху цара. Диъ мазхӀабехь боху цара. Пайхамар сецца суннат ду бохуш дийца меги? Ца мега. Цул тӀаьхьа тасбихь доккхий, тасбихь даьккхинчул тӀаьхьа хьан чу а ведий, хьайн суннат ламаз де, хьайн суннат ламаз динчул тӀаьхьа сужудашкахь доӀа де, ши куьг хьаладахийтина доӀа де, массо а агӀор доӀа де. Пайхамар деанарг хьан даьлча атта дац вайн. والله تعالى أعلم وأحكم. صلى الله عليه وسلم. Ассаламу Ӏалайкум. Аренца болх беш ву со, баттахь болх бан цӀа воьду со. Ламазаш дац деш тӀеозо мегий ша? Дукхах болу Ӏелам наха гергахь ца мега, хьо бутт боккхуш цигахь валахь. Хьо цига дӀа а вахана, ахь цигахь хьан йоккхур йолу хан, Ӏелам нехан къовсам мел хан ю аьлла къовсам бу. 20 ламаз ахь цигахь деш делахь аьлла, цхьаболчара 21 аьлла, цхьаболчара кхин сов аьлла. Доцца аьлча, жима къовсам бу церан. ШафиӀи мазхӀабехь хьо чу веддай, ара волу ца лору цара, чохь ахь кхо де доккхуш цигахь далахьа, я кхаа денал кӀезиг доккхуш далахьа, дӀакхаьчча дастар тӀе тӀоза мегар ду хьуна. Амма кхаа дийнал сов ахь цу чохь доккхуш далахьа, хьан ламазаш хенахь дича гӀолехь ду хьуна. Иза дукхах болу Ӏелам наха иштта аьлла хьуна. ТӀаккха къовсам бу церан, ШафиӀис 20 ламаз ду цунна цигахь. Ахьмади 21 ду, иштта цхьа тафасилаш, подробносташкахь разногласие елахьа, мусафира хан ю-кх церан тоьхна. Цхьацца Ӏелам наха аьлла, тоьхна хан яц цигахь аьлла. Хьо цигахь дӀагӀур волуш мел ву. ДӀагӀур волуш мел ву. ламаз тӀетухуш дац ца мегар ду. Амма хьо дӀа а вахана, хьуна цигахь мел Ӏийр ву ца хаьа-кх хьо. ХӀу тахана кхана чекхдала йиш йолуш ду-кх хьан гӀуллакх. Хьо цигахь йоккхур йолу хан билгалъяьккхина яц-кх хьан. Цигахь дац дан тӀетозадан мегар ду, хьан неясность хьан цигахь ялахь. Амма хьо бутт боккхуш вуй ма хаьа хьуна. Ахьа тӀетоза ца деш, кхоччуш ламаз деш волахь ду. Муххале а хьуна и ламаз дан аьтту цигахь балахь. Ламаз эца, ламаз дан аьтту балахь. Амма хьо цхьа балха царна цхьа хьо цхьа хала волуш валахь, тӀе ца уза, дац ца дахьа, нагахь ламаз эца хала бен даллахьа, тӀетоза мегар ду. Ӏадат и ца лаьцчарна. Валлаху таӀала аӀлам. Ассаламу Ӏалайкум. Фавзанин луьйчарах хӀун эр дара? Ва Ӏалайкум салам. Ӏеламнахана луьйш волу стаг вац, милла а валахь иза Ӏеламнаха луьйш волу стага, Ӏеламнаха олуш ду-кх, Ӏеламнаха буьйцу адамийн лер дац. Иза къа ма ду. ГӀийбат. «Зикрука ахака бима якрахӀ». Ахьа ваша хьахавар, цунна ца дезачу агӀор, иза гӀийбат ду. ГӀийбат даккхий къиношех ду. ГӀийбат деш верг шен бусалба вешин жижиг дууш ву аьлла АллахӀа Къуръан чохь. ГӀийбат ахь цунна дича, и къематдийнахь и стаг къинтӀера валлалц хьуна цунах хьо паргӀат волуш вац цунах, хьо жоьпе ву. Ахь цунна доцург дийцахь, иза бухӀтан ду. ТӀаккха Ӏеламнахана лер муха магадийр ду вай? Ӏеламнахана, Ӏелам стаг воцучун лер дуккха а хилча. Ӏуламаъ, димаул Ӏуламаи масмума аьлла деана ду-кх, Ӏеламнехан жижигаш дӀовш тоьхна ду шуна аьлла. Цундела Ӏеламнаха хьуна моттахьа, хьо Ӏелам стаг яьлла, хьуна дукха хаьа, хьо цул чӀогӀа дегӀалах кхоьру, хьо цул майра ву хьуна меттахьа, хьо галваьлла хьуна. Баккъал Делах кхоьруш берш Ӏеламнах бен бац хьуна. «Иннама яхшаллаха мин Ӏибадихил Ӏуламаъ». Баккъала Делах кхоьруш берш уьш Ӏеламнах бен бац боху АллахӀа Къуръан чохь. Къуръан чохь бохуш ду иза. Тахана хӀунда моьтту вайна, ахь нагахь санна хьо Ӏеламнах ца дуьйцург хьо дуьйцуш валахь, хьуна хаа деза, хьуна я цул дукха хууш хила везаш ву хьо, я цул чӀогӀа Делах кхоьруш хила везаш ву хьо, я цул чӀогӀа майра хила везаш ву хьо. И кхоманах цхьаъ ду-кх. Майра-м хир ву хьо, АллахӀна Ӏеса хила цул а чӀогӀа. Кхин хьан цул а, Ӏилма хьоьгахь цул чул дукха дац, цул чул хьо чӀогӀа кхоьруш хьо вац, Дала боху и, баккъал Делах кхоьруш Ӏеламнах бен боций. Хьо майра ву, цул а муха хаьа хьуна, АллахӀан дозанаш хедадарехь майра ву хьо цул а чӀогӀа. Ӏеламнах кхоьру аьлча, шайх Солихь Ӏусаймис олу, АллахӀ Ӏалаш волу. Ӏеламнах кхоьруш бу аьлча, бу, Делах. Делах кхоьру Ӏеламнах. Цундела ца олу цара, цӀаллиг цкъа Ӏеламнаха фитна долчу меттехь хьуна фатва лур дац хьуна. ЦӀаллиг цкъа Ӏеламнаха цӀиш Ӏеначу меттехь жоп лур дац хьуна. Шена хьал дика дойчу бен жоп ца ло хьуна. Цундела ма хилла Ӏеламнах ца хаьа олуш. Имам Маликс дӀо Африкера веана хилла цунна иза. 40 хаттар дахьаш. Царах 12-нна жоп дан кхидӀа долчарна ца хаьа шена аьлла цо. Вай, муха ца хаьа, ва ша дӀо нах векал вина ваийтар ша мел генара веана хаьа хьуна, ша дӀавахча нахе хӀун эр ду? Ахь хӀун эр ду? Имам Малик суна ца хаьа боху ала, суна ца хаьа, не знаю, я не знаю. Ала, дӀа а лой хьоьга аьлла цо. Ца, имам Ахьмад, имам Малик церан дешнаш цхьамма вовшахтоьхна ешна ас. Ца хаьа суна. Ла адри. Аллаху аӀлам. АллахӀ дика хуур ду. Ла ухьиббу. Ца деза шена. ГӀайруху авла, кхидерг дича волахь хир ду. Хьарам, хьанал ду ца ала. Ца деза шена. Мегар ду аьлча. Ну, хӀума дац, ла баъса бихи. Мегар ду. لا تقولوا لما تصف ألسنتكم هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب. Ма дийца шайн маттанашца хӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду бохуш, АллахӀ тӀе харц кхуллур ю аша, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цунах кхуьй хьанал, хьарам доккха хӀуманаш, хала хӀуманаш ма ду уьш. Вай тахана, вай Ӏеламнахана вай ле долдечу, вай вайна луьйш ма ду. Ӏеламнахана вай хӀуманаш дийца долдечу, цхьа дийца дуьйцур ду ас. Ибн Таймия хилла долу хӀума. Цу заман чохь Ибн Таймия, Дала къинхетам бойла цунах, и вен веза аьлла, куьг, 300 сов къе дуй, бусалбанийн къе ду, цхьа куьг яздина кехат хилла-кх. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьллачу хенахь, и цӀе йицъелла суна, цу хенахь хилла паччахь. Цо оцу Ӏеламнаха, оцу паччахьна ца дезачу агӀор цхьа фатва делла хилла-кх, барт хилла-кх церан. ТӀаккха Ибн Таймия хьа а вахана, ша уьш хьаккхана дӀа а баьхна, дӀабаха воллуш ша аьлла. Вукхо хӀунда бохуш бу аша? Ма баха, нийса дац аша дӀабаьхча. ХӀунда аьлча нахана дин долу нах ма бу уьш. Ахьа уьш ваха а вахана, ахьа уьш сийсазбинчу дӀабаьхча, нахана дин атта хетар ма ду. Уьш мегар дац. Уьш муьлш бу хаьа хьуна, иштта хӀара, хьоьга хӀара, хӀара аьлла, бу аьлларш бу хьуна уьш. Аьлла, хьагайтина цунна кехатал куьг таӀийна цара. Амма суна тӀера хьо чӀир эца гӀерташ валахьа, فإني قد عفوت, со гечдина, со къинтӀера ваьлла царна. Амма хьо бакъдерг дийш валахь, царна тӀе ма кховдалахь аьлла боху цо. Нахана дин атта хетар ду. Цундела Ибн Къаййимас ма дакъа кхетам бойла цунах. Шена, шен шайх вуй Ибн Таймияс. Цо мостагӀашца цо лелош хилла долу гӀиллакх дезара шена шен накъосташца леладе аьлла. Иштта хилла Ӏеламнах. Массо а заманчохь, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Ца хууш, хууш дерг хатта боху вай. Мегар дац цунна, цӀеллиг Ӏеламнаха хьан мотт ахьа, ахьа бости, ахьа бости, цӀа хьабаьстинчул тӀаьхьа, цӀа бехбеллачул иштта дӀабоьду хьо дакъаза вер ву. Вайна вайга, вайга хьоьга хоттур дац цунна, оцу Ӏеламнаха хьокъехь дерг. Цунна цхьаъ галваьлла, цхьаъ нийса ца аьлла, вовшах ала болуш бу хьуна. Цара ала дезахь эр ду хьуна, ала ца дезахь эр ду хьуна, амма хьайна тӀе ма лаца. ستكتب شهادتهم ويسألون. Цара дина долу тоьшалла дӀаяздор долуш ду, хоттур ду. Ахь олий, хьо жоп доьхур долуш ву. Цунна хьалха къематдийнахь дӀахӀуттур ву хьо. Кхин хӀума ца хилча, дӀа а хӀоттина, цу хьалха отчитываться, нийса делахь дацахь, жоп дала деза, хьайн, и кхачаме дац хьуна, и мотт ларбан. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цхьа насихьат дан аьлча, «كف عليك هذا», хӀара сацабелахь хьайн. «يا رسول الله، وإنا نؤاخذ بما نتكلم به», аьлла-кх МуӀаз. ХӀай Делан Элча, вай мел дуьйцучун жоп дала дезаш ду. «ثكلتك أمك», хьайн нанна цӀан кара хьо ма вара, МуӀаз. «هل يكب الناس على وجوههم إلا حصائد في النار إلا حصائد ألسنتهم». Наха яхьаш тӀера лаьтташ, текхар бен жужахати чу кхуьссар берг хьункарнехь, церан моттанаш тӀехь цара гуллинарг бен дуй. «هذا الذي أوردني موارد», олуш боху Абу Бакр, хӀокхо хийла хуьлучу ма хӀоттийна ша олий. Абу Бакр Сиддикъ шен мотт хьалоций. «إن العبد ليتكلم بكلمة لا يلقي لها بالا». Хийла цхьа лайно боху пайхамара, дош олу цхьа, цунна цхьа а чот ца еш. «يهوي به في جهنم 70 خريفا». Жужахати чу ма кхуссу цо иза, чу кхоьссинчу хенахь. 70 шарахь хьо чу вуьйш, мел гена чу вуьйр вара, оццул гена чу кхуссу. Цундела мегар дац вай, оха Ӏеламнах бийца. Ӏеламнах боху, нахана юкъахь гӀийбаташ, бухтанаш хьо ца дича хьан ца вуьту. Вай догӀмаш тӀехь болх бан ма беза вай. Хьуна ца хаьа хьайн мел къинош ду, хьайн мел ледарлонаш ю. Цхьана Ибн Ӏумарна тӀаьхьа боьлхуш хилла уьш. Цхьа ша воьдуш хилла, Ибн Ӏумар дӀавоьдучу хенахь. Ӏумаран кӀант Ибн Ӏеламстаг ма ву, Ӏабдулла ву иза. ТӀаккха цхьа цунна мутаӀеламаш тӀаьхьа бойла-кх цунна. Вай цунна иза там бац, и ша дӀавахийта. Цунна, иштта цунца дӀадаха деза вай аьлла. Шу шена тӀаьхьа хӀунда гӀиттина шу аьлла, цо хаттар ду шу. Хаттар дац тхан иштта, хьо вахийта ца лиънера тхо аьлча. ДӀадовлалаш, дӀадовлалаш, сан мел долу къинош шена хаахьара, тӀулгаш деттар ма дара ас шена аьлла боху цо. Оццул чӀогӀа шен дегӀ цӀан ца деш хилла цара. «ولا تزكوا أنفسكم», боху АллахӀа. Шен догӀмаш цӀан ма де. «هو أعلم بمن اتقى», иза шена хаьа. Хьайн къинош хӀоранна ма хаьа вайна. И хьайн къинош хаа хууш лаьтташ нехан гӀалаташ лоьхуш ву хьо. Хьайн шадерг нисдина, нисдан гӀерташ ву хьо нехан. Ӏеламнах, Ӏелам чул стагал чӀогӀа, и цунна ца хууш дан хиъна хьуна. Цул чӀогӀа Делах кхоьру хьо, цул чӀогӀа Ӏибадат деш ву хьо, хӀинца хьо ахь ван а ван, хьо цунна цхьа хӀума аьлла, ахь цхьа нисдан дезаш ду цунна. Хьай. Дика дахьаш, Ӏуьйламас хьан хенахь деш хила ма вац хьо. سبحانك اللهم وبحمدك. АллахӀ Ӏалашдойла вай. Салам маршалла хьаийца кху билггал. Ассаламу Ӏалайкум. Доьзал хуьлуш дац зудий-майрий, цара йоӀ ялийна роддом йира боху. Цунна хӀинца 8 шо ду. И да махьрам хилийта хӀун дан мегар дара цигахь? И дуьххьара и бер иштта далийча шен бер ду боху йиш яц церан иза. Цунна бакъо яц. وإن انتسب إلى غير أبيه, шен да воцу, шен воцу ден ша приписывать ван мегаш дац вай динехь. Ша цунна ба, иза шен бер ду баха йиш яц. Иштта хьадалийна лелош ду ала дезаш, билгалдина дезаш хила дезаш ду иза. Жима долуш дуьйна хаийча дика дара иза. Кехат тӀехь ца суна фамилия язъяр хӀинца муха хир ду. Сингаттам бу и боккха. Делахь а леладан а мегаш ду, цунна хьажа а мегаш ду, цунна дин Ӏамош а дика ду, делахь шен бер ду баха йиш яц. Цунна хӀара шен да ву, шен нана ю баха йиш яц цунна. Иштта со лелош верг хьовш бу иша аьлла, жимма волчу дуьйна билгалдича гӀолехь ду, доккха хилийта цунна удар ца еш. И цхьа ду. Махьрам хилийта цигахь хӀинца, цхьацца хӀуманаш дан ду хӀинца, суна дийцича шу кхетар дац. Махьрам хила агӀо ю аьлла ца хета суна цунна хӀинца. Франция салам-маршалла хьаийца кхуьй. Обмен денег еш, цунах ахча доккхуш, эцар дохкар дина и лело мегар ду, шен юкъ шен хуьлуш йолу цунах цхьа шен алапа оьцуш цо и болх бар, галдаьлла хӀума дац. Делахь шарӀо хӀоттийна долу хӀуманаш ларийчхьана цо. ХӀокхунга ахча оьцуш вуй, обмен ечу хенахь юкъа хан ялийта мегар дац. Ас цунна дӀаделлий, цуьнга ваша ахча хьаэца. Всё. Юха вукхунна кхечунца бо ахь. Делахь кхузахь юкъара ахча, юкъа хан ялийта, шу вовшах валлий, хӀоранна шен даьхни. Ас хьуна долларш дӀаделла, ахь суна рублеш хьаделла. Уьш вовшах валлий, хӀоранна шен-шен даьхни долу даьлла хила дезаш ду. ТӀаьхьа тӀелур ду хьуна, мегаш дац тӀаьхьа де дала. Сразу хила дезаш ду. Цул тӀаьхьа кхечуьнца иштта йо ахь иза. Кхунгара хьаоьцу ахь, кхузара кхунна юха духку ахь, галдаьлла ма дац. Аллаху аӀлам. Аха. Я много раз клялся, что не буду совершать один грех, почти каждый день клялся и нарушал, и ещё много другие клятвы. Вопрос: если я умру в покаянии, но без искупления, будет ли мне наказание? Тебе хватает один кафара хватает. ЦӀа дуй къарбича ваьлла, иншааллахӀ. Ахь массо а хӀуманна дуй ахь, ас мел къарбина думай дуй къарбе. Цул тӀаьхьа ахь къарбала ю, ахь дуй биъна, ну, кафарат ца делла ахь цунна. Юха къарбина, юха къарбина. Цхьа кафарат делла дац, цхьа кафарат делча ваьлла кхо. Ша дуй къарбича ваьлла кхо. И хӀун ду? Кафаратул ямин хӀун ду? Лай вай вац. Лай вай вац. Лай паргӀат ваккхар, 10 стагана вузора, 10 стагана тӀе вухум эцар. И кхаа хӀуманна юкъахь харжам бу хьан. Лай вай тахана вац. Хьуна йиснарг шиъ, я 10 стаг вузур ву ахь, 10 стагана тӀе вухум оьцур ю ахь. Юккъера яам. Къечанех яам яц, бехачанех яам, юккъера яам яур ю ахь царна. ТӀедохар дохара, иштта бехачанех дохар дац, къечанех дохар, юккъера дохар ду ахь иза. Иштта дохар лой, 10 стагана дохар ло, я 10 стагана вузве. Иза дан аьтту бац, тӀаккха а дина марха кхобу. Марха биш яц хьан, оцу шиннах цхьаъ хьан дан аьтту ца баьлча бен. И дан деза. АллахӀа гечдойла массарна. Ламаз эца нийят а дина, хи буха вахча я хи чу кхоссавелча, я душ кӀел ваьлча, ламаз карахь хуьлий? Хуьлу. Хуьлу, ламаз эца нийят дина, хьо хи чу кхоссалой, хьан ламаз карахь ду. Душ кӀел волий, хьан ламаз карахь ду, бехке меттиг куьг ца кхетийча. Куьг кхаьчча ламаз ду де. Дуьххьара бехке меттиг йила, тӀаккха долу хи вадахача ваьлла. Ламаз карахь хуьлу, дина меттиг хи дӀакхаьчча. والله تعالى أعلم. ОтӀехь тӀом бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.